Талба талаан тахса турар таптыыр дойдум Уус Алдан, удьуор саха ууһуур сайдар уйгу сирэ Уус Алдан. Төрөөбүт, үөскээбит төрүт дойдубут барахсан ханнык да атын сиртэн ураты кэрэ истиҥ. Ханна да сырыттарбыт дойдубутун ахтабыт, саныыбыт. Былыр-былыргаттан урааҥхай саха уутуйан олохсуйбут уйгу сирэ Уус Алдан улууһа ырыаҕа-тойукка ылламмыт кэрэ-мааны айылҕатынан, олоҥхоһут дьон уутуйан үөскээбит түөлбэтинэн, өркөн өйдөөх бөлөһүөк дьонунан, аҕыс чулуу геройунан биллэр. Улууспут быйыл төрүттэммитэ тоҕуһун сылын туолла. Бу үтүө бэлиэҕэ түбэһиннэрэн Саха сирин улуустарыгар анаммыт «Мин дойдум» саҥа бырайыагынан Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа аатынан «Кэскил» оҕо бэчээтин кыһата уонна Уус Алдан улууһун кииннэммит библиотека тиһигин оҕо, ыччат ааҕар киинэ «Чуораанчык» сурунаал 12 нүөмэригэр улууспутун сырдатар, кэпсиир тэттик кинигэ таҥан таһаарда. Уус Алдан улууһун дьаһалтатын үбүлээһининэн улуус баһылыга Алексей Васильевич Федотов 500 экземпляры улуус үөрэнээччилэригэр, уһуйаан иитээччилэригэр, библиотека ааҕааччыларыгар Саҥа дьылга бэлэх уунна. Ытыктабыллаах биир дойдулаахтарым, төрөөбүт-үөскээбит дойдум дьоно Уус Алданнар. Күндү улуус дьаһалтатын үлэһиттэрэ, салайааччылара, ааҕыыны көҕүлүүр общественнай тэрилтэлэр, библиотекалар. Бүгүн биһиги үтүө сонуннаах дьоро күҥҥэ 2021 сылга биһиги улууспутугар буолаары турар улахан тэрээһиннэргэ анаан Чуораанчык оҕо художественнай литературнай сурунаалыгар «Дойдум миэнэ Уус Алдан» диэн сыһыарыыны бэлэмнээн ахсынньы ыйдааҕы нүөмэргэ таҥан, бэчээттээн олоробут. Биһиги улууспут үтүө үлэһит дьоннорунан, бүттүүн саха дьоно киэҥ туттар геройдарынан, киэҥ алаастарынан, байылыат үрэхтэринэн, киэҥ холку өрүстэринэн балкыйа сүүрүгүрдэр киэҥ киэлитинэн республикаҕа биир бастыҥнарынан буолар. Бу туһунан биһиги оҕолорго элбэхтэ кэпсээн, төрөөбүт дойдуларын таптыы улааталларыгар күүс-уох эбэн, иэйии төрөтөн, үөскэтэн иитэр ытык иэспит буолар. Биир маннык сыһыарыыны биһиги Амма улууһугар, ол кэннэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар анаабыппыт. Холобур, мин төрөөбүт Тандабын истиҥник саныырым. Онно үлэлээбит, төрөөбүт-үөскээбит дьоннорунан киэҥ туттарым диэн ааҕыыны кытта быһа сибээстээх. Культармеец гражданской сэрии геройа Гаврил Васильевич Егоров, Советский Союз геройа Владимир Денисович Лонгинов, Үлэ геройа Михаил Николаевич Готовцев курдук биир дойдулаах оҕо, биир дойдулаах киһи олоххо дьулуурунан, киэҥ холку майгытынан, дьоҥҥо үтүөнү баҕарар дьулуурунан үлэһитинэн хайдах даҕаны түһэн биэриэ сатаммат. Онон күндү биир дойдулаахтарбар эһиэхэ барыгытыгар махтанан тураммын, бу Чуораанчык сурунаал, Колокольчик сурунаал, Кэскил уонна Юность Севера хаһыаттар Сүрүннүүр эрэдээктэрдэрэ Лөгөй кыыһа Татьяна Ильинична Борисова, Жиркова дойдубутугар истиҥ махталлаах уонна төрөөбүт-үөскээбит сирбит-уоппут ыччата кэскиллээх буоллун диэн ааҕыыга сыһыаран бэлэхтээбит, бииргэ үлэлээбит сыһыарыыбытынан эһиэхэ бэлэх уунабыт. Маны сэргэ биһиги бу бэлэх уунабыт. Маны сэргэ биһиги бу сыһыарыыга ылсан үлэлээбит улуустааҕы оҕо библиотекатыгар уонна улуус дьаһалтатыгар дириҥ махталбытын уонна бииргэ үлэлиирбитигэр бэлэммит туһунан этиибитин эһиэхэ тиэрдэбит. Кэлэр сылга эһиги үлэҕит-хамнаскыт таһаарыылаах, ыччаккыт кэскиллээх, доруобуйаҕыт чөл буоларын баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри күндү биир. дойдулаахтарбыт. Биһиги Уус Алдан улууспут киэҥ баай историялаах. Ол туһунан биһиги оҕолорбут, үүнэр кэнчээрилэрбит таптыы, киэн тутта республика оҕолоругар сырдатыахтара. Дойдум миэнэ Уус Алдан тэттик кинигэ уратытынан, аныгы технологиянан QR-код киирдэ. Саха сирин саамай биллэр-көстөр улахан алааһа Мүрү. Бу QR-кодунан киирэн алааспыт туһунан кинигэ-альбомтан материаллары көрүөххүт. Киэн туттабыт, кыайыыны уһансыбыт, үлэни өрө туппут, улууспут аҕыс чулуу геройдарынан. Сэрии дуораана рубрикаҕа сүгүрүйэр дьоммут Сэбиэскэй Союз Геройа Лонгинов Владимир Денисович, Россия Геройа Михаил Михайлович Стрекаловскай туһунан сэдэх хаартыскаларын, презентацияларын QR-кодунан киллэрдибит. Оҕолор Уус Алдан суруйааччыларын айымньыларын билэ-көрө улааталларыгар QR-кодка арыйан көрүөххүт. Уус Алдан улууһун харыстанар Эркээйи сирин Приалданский резерват туһунан Мүрүтээҕи эдэр натуралистар станциялара чинчийбит экспедицияларын туһунан билсиэххит. Россияҕа соҕотох Дүпсүн нэһилиэгэр баар Иван Дмитриевич Жирков аатынан космонавтика уонна авиация музейын устун экскурсияҕа сылдьыахпыт. Остуоруйа дойдута рубрикаҕа Аптаах краскалар диэн остуоруйаны ааҕыаххыт. Эрбэкэ сэрбэкэ рубрикаҕа Өркөн эбии үөрэхтээһин эрудит куруһуогун оҕолоро улуус туһунан толкуйдаабыт тургутуктарыгар билиибитин эрчийиэхпит. Оҕо ааҕыытыгар ыччаты иитиигэ олоҕун анаабыт методист иитээччи Клавдия Ивановна Васильева сүбэтинэн QR-коду арыйан хоһоон кинигэтин ааҕыаххыт. Бээрийэ библиотекатын иһинэн анимация куруһуогун оҕолоро айбыт мультигын көрүөххүт. Оҕо саас ырыата рубрикаҕа киэн туттар Россия үтүөлээх образцовай Кэнчээри оҕо ырыа-үҥкүү народнай коллективын ырыаларын дуоһуйа истиэхпит. Олоҥхо биһигэ Уус Алдан ыстатыйаҕа улууспут олоҥхоһуттарын тустарынан билсиэхпит. Олоҥхону толорооччу Лөгөй орто оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Егор Каппырин Сергей Васильев Борогонскай олоҥхотун ааҕарын истиэхпит. Кырачаан коллекционер Спидкубин күрэхтэһиитин кыайыылааҕа Айтал Готовцев маастар-кылааһыгар үөрэниэхпит. Уран тарбах рубрикаҕа Түүлээх нэһилиэгин библиотекатын иһинэн үлэлиир Күбэйэ кулууп ийэлэрэ оҕолорунаан Саҥа дьылы көрсө маастар-кылаас бэлэмнээтилэр. Оҕолор, Тураанчыкка суруйтарыҥ. Саҥа дьылынан, Саҥа дьолунан, саҥа үөрүүнэн. Кинигэ таһын Бороҕоннооҕу оҕо искусствотын оскуолатын иитиллээччилэрин уруһуйдара киэргэттилэр. Улууспут оскуолаларын үөрэнээччилэрин, уһуйаан иитээччилэрин материаллара эһиги интэриэскитин тардыахтара. Бу тэттик кинигэбит тахсарыгар бииргэ үлэлэспит, кэнчээри ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ үлэлэһэ сылдьар дьоммутугар, иитээччилэргэ, учууталларга, библиотекардарга, улууспут дьаһалтатыгар махтал маанытын этэбит. Иитэр талааҥҥыт арылла турдун, айымньылаах үлэҕит үтүө түмүктэннин, олоххут уостубат уйгуланнын, үөрэтэр ыччаккыт чэчирии сайыннын диэн баҕа санаа бастыҥын аныыбыт. Үтүө күнүнэн биһиги Уус Алдан улууһун Кэптэйдээҕи Чычырова саада Жиркова Татьяна Ильична редакторынан киириэҕиттэн бу уонча сыл тухары ыкса сибээстээхтик үлэлээн кэллибит. Онон сурунаал биһи харахпыт далыгар үүннэ, сайынна, тубуста, халыҥаата. Бу ыарахан кэмҥэ сурунаалбыт дьоҕус коллектива өссө күүскэ араас бырайыактарынан, идеяларынан ааҕааччыларын кытта тэҥҥэ кытыаран үлэлии сылдьаллар. Биир оннук солун бырайыагынан буолар республика араас улуустарыгар сыһыарыы таһаараллар. Бу 2020 сыл 12 нүөмэригэр Мин дойдум Уус Алдан диэн сыһыарыы таҕыста. Бу сыһыарыттан ааҕааччы биһиги улууспут историятын, геральдикатын, культуратын, биллиилээх дьоннорун, геройдарбытын, суруйааччыларбытын кытта билсиэхтэрин сөп. Өссө ону таһынан оҕолор, педагогтар араас бэйэлэрэ айбыт материалларын буламмыт көрүөххүтүн, ааҕыаххытын, туһаныаххытын сөп. Түгэнинэн туһанан редакцияны бу Россияҕа ыытыллыбыт Семиротворец куонкуруска оҕо ыччат номинацияҕа кыайыылааҕынан буолбутунан уонна кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бука барыгытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Үлэҕитигэр өссө да айымньылаах үлэни, доруобуйаны уонна тус олоххутугар этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Билигин оҕолорбут Кирилл Копырин уонна Ивасик Бурнашов «Чуораанчык уонна Колокольчик» диэн хоһоонунан бэйэлэрин эҕэрдэлэрин этиэхтэрэ. Колокольчик и чуораанчик, они как близнецы. Любят детей развивать, обучать и воспитать. Колокольчик и чуораанчик, они лучшие друзья. Льется их песня в чистом небе голубом. Их любит детвора. Краше журнал мне найти. Чахчы да. Чахчы да Кира, оҕо аймаҕа сайдарыгар Россиядан аҕыйах айымньылаах таары аатыра турдун, Нобельга тигистин. Чычаахтарбыт туһунан Рахха көттүн кэлэр да кэмнэргэ. Чуораанчыга таптыыбын, чуораанчыга үөрэнэбин, чуораанчыкка суруйабын. Оҕо аймах доҕоро Чуораанчык Хоһооно дэлэйэр, кэпсээнэ элбэҕэ Дьэрэкээн ойуута, таайбараҥ оонньуута, барыта туһалаах, барыта наадалаах. Оҕолоор, чуораанчыгы сэргээн, чуораанчыгы суруттарыҥ. Киэн туттар улууспут, уйгу сирэ Уус Алдан. Кинигэбитин туттаммыт, үөрдүбүт-көттүбүт. Үтүө доҕор оҕо сааска чобуо тыллаах чуораанчык, оскуолаҕа оҕо саадка чугдаар чуопчаар чуораанчык. Күндү оҕолор уонна төрөппүттэр! Сахабыт сирин биир бастыҥ, соҕотох, Чуораанчык уонна Колокольчик оҕо сурунаалларыгар суруйтарыҥ, ааҕыҥ, саҥаны, сонуну билиҥ, сайдыҥ. Ааҕар киһи билиилээх, билиилээх киһи сайдыылаах.